Eni kulikonse kumene mwapanga chiganizo chokhala pafupi ndi kanema wanu, kanema waluntha. Yafikanso nthawi imene timakambirana ziwiri zitatu timve maganizo anu ngati nzika ya dziko lino. Mukumva bwanji za nkhani imeneyo, nanga tipite bwanji chitsogolo, chifukwa inu mulipo, chifukwa chakuti ife tilipo. Ifenso tilipo chifukwa chakuti inuyo mulipo. Ndiye ine ndi Robert Abel Kalindiza, tikhalire limodzi tsiku la lero pamene tikuunika ziwiri zitatu. Mene mukuonera mchithuzimu ndiye kuti amene mukuwaonawo nda a Sylvester Namiwa, mmodzi mwa anthu amene amafalitsira titi kumenyera ufulu anthu mdziko muno. Tiyankhula pano yowo anjatidwa zimene awamangira kwenikweni timva kuti kodi awamangiranji, koma izi zikubwera patangopita masiku ochepa atayankhula pa msonkhano wa atolankhani kuti nduna zina za boma zikulemera modabwitsa kugula magalimoto opuma, malo ankhaninkhani, kumanga mabuilding odabwitsa. Ndi akudabwa kodi muti ndalama zake zikuyenda bwanji, koma iwowa sananene kuti anthu akuba kapena akutani ayi, koma akuti akungodabwa kuti kodi yena akulemera motero bwanji. Ndiye iwo amangidwa pata anchitika zoterozo, ndiye sitinavye kuti kodi amangira zimenezo kapena bwanji, koma tikutero muno ali kulingadzi. Anamiwa ndithu anayitanidwa masanawo kuti mutabwera ku 30 mukumana ndi akuluakulu amene amaona zofufuza. Mukatero mukakumananso ndi mkulu wa polisi. Ndiye machokedwa kumeneko ndi amene anaoneka kuti akathera waya. Kodi maganizo anu pa nkhani imeneyi ndi otani? Mukuzimvetsa motani? Tiyambepo kuva maganizo anu. Hello. Hello. Muli bwanji? Ndibwino, kana malume. Ndilipo ine ndi Kalindiza. Madzulo ano tafika kuti? Kuti mukabachita kufusa ulini ndakalindiza. Sese limazowa kale kuti awanda akalindiza awazungu atoche magama. Mayi wanga ine. Mati leo mukuno mwafika kumwanza. Kuli bwanji kumaolanje? Ayi kuno kwabwino rope kumeneko. Ayi tilipo. Yanekezedi. Nkhani itu ndimeneyo kuti Anamiwa agona kuwaya kapena titi mchitokosi. Mwaitsata bwanji nkhani imeneyi? Nkhani imeneyo ndi bisata bwino zedi. Chabwino. Kunena kuti ndi mwayi wawo. Ndija? Ndi mwayi wa Anamiwa uwu. Chabwino. Sibaja manena kunena kuti maminista kunyambira ndalama. Ndota kauza janja polisi. Aha. Ndi awatenga baba. Chabwino. Akaneni. Oho. Pakaoteso ya. So anangonena kuti maminista akunyambira ndalama. Maminista sikulipo nawo. Ndikomo nawo zina sikuti labo. Koma abanda akaneni. Achifungwa kunyambira makuti. Achisaya kunyambira makuti. Maombo nake ndiyawo. Kamala ndedi kale kusiba. Chabwino. Bijanka bangaso boni kalindo ngani tawi ya malubino kuti ndikuzopo kuti akoma kukanika sokata apa. Amene kasakate. Kodeti? Amene kasakate ngiri kuti weta tuze. Izana kuza ndani wende maombo ndiyawo. Oho. Iyi tawi ya modi wana miwa ndawawa. Ndiye zimenezo mwakamba za boni kalindo kuti akatapidwe awaso zingathandize chani zimenezo? Zimenezo zithandiza kunena kuti tisamazungulire mala moyo. Aha. Mavuto sawa kuchitika wazijanka banga boni kalindo zija zinakanika kuzilondoloza lero tikulira dazi bali atakwenda makhani zake zimenezo. Chabwino. Tisamabweze chichoipa chimozi chomwecho nkumachimbire. Ena kana yankhulapo kuzera kwa ino anzatha ma media kunena kuti bwaja nkhawo kupha malubino atiziphatiriza poso kuika kwa mpingo anthu. Oho. Ngadali wa CCP ndikepo kudapha wanda CCP. Tolika kuti mpingo oso zichita manyazi. Chabwino. Atangopatikiza zimenezo munaona kucheka kumene kunachitika kucheta. Reduction imene ichifanyona kuti zilinganena kuti kupamwa kwa mwana aphatikizaso kuti mwana uyu ndi wa uje. Kuchula kwa zina abambo ake osama kakura ya luka. Chabwino. Ndi ababa ni nthawi ya sopano. Aulule komanso inyama media kusazisiye zinthu zimusamango zisusa kuzisiya. Chabwino. Zikuyenera kuti muziolule. Chabwino. Kakale kukochi. Aha. Tima kudalira ni rubaja makadu parliament ndilo zuwa losero. Ndezi kakaniki sana miwa. Baiye tetomba. Takuvani. Mochile mafuta azungulaka.
zikomo kwambiri. Madzulo abwino. Tathokoza kumwanza inunso madzulo abwino. Zikomo amenewo ndithu kumwanza timathokoza amakhala nafe nthawi zonse kupereka maganizo osiyanasiyana. Ndimene tikufunira kuti nzika osamamangika kanema uno ndi wanu, zibwerani ndi maganizo anu. Hello, muli bwanji? Ndipo muli bwa? Ayi tilipo, nkuti tafika lero. Tangopatsana moni basi. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Ndipo muli bwanji? Ayi tili bwino, tathokoza yagwira foni. Nkuti tafika lero. Ayi kuno kuja kulintiro wanu kasina kudeta kuwabara. Tathokoza kuti mwafika. Muli bwanji akalindira. Ayi ife tikupuma. Tathokoza. Mawu anu ngotani chidzulo chino? Ineru ndi Kristo mbuyo ba mmene wangu meze kumene kuliru umene ndi mwayiwa namiwa. Oho. Chifuwa no nthawi zina munthu kangoma alankhula zinthu anthu amaona ngati mwina ulibe umboni. Chabwino. Koma abatsopano awagwira munthu ayakuti waja akaforokoza umboni wawo chifukwa kuti iwo afuna kuti atipulumutse kwa iwo achikulawe kubera ndi aforokoza zimene akudziwa tsopano. Aha. Chifukwa umangoforokoza tiko zimazungulira zimanena kuti aponeka nadala kula kulasoma zimakanga zimazungulira pamodzi. Chabwino. Ngayamba nkulakula nkuta imoneka chitsogolo yubira ukusoba mbani ikarani yogati. Wani apa mande uri awarenga mwana miwa ndi uraforokoza kuti iwe ukakabaza kuti ena kula nyumba zikuzukula milandu ndakaluza umboni wako. Niwa achaforokoza umboni wako ina ndotswa izi mulingalira kumasuta kudziwa nduri kuti wako ukhala kuti tobano. Ngati sakudziwa zita? Ngati sakudziwa nduri dziwa makala ndiye kuti adziwe tobano kuti dziko lino asakupanga izi. Zona. Yonongeka mwambiri. Nduri ngachumba yonongeka umuntu azikhabalira champion. Naiza mbiri munthu wakabudi ndumene uliziwana wali kuma amendo watsogolerawa. Ineyo ndikupindula ndekha pene wasakupindula. Chabwino. Chabwino. Chuma cha dziko la maya ambiri amene amagwira ntchito na amene ali kumuda amene amagwira ntchito kumalima. Makuza. Aha. Ndithu pano ali ndizo. No, ndikuyamikireni kwambiri kuti madzulo ano tinali limodzi. Tathokoza bwana. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Ayi tilipo, tikumbutseni dzina lija. Tathokoza ku Blantyre kuti tayankhulana chidzulo chino. Mwariba? Oho. Namiwa akazungumza kuti ndio kukuba drama. Ndio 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 watu wana mioyo akapata kozi. Kuti iko kuna kuti leo ndio maana zakuti zakuti. Chabwino. Hello. Ayi chabwino zaveka ndithu. Zikomo ku Blantyre. Zikomo. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Tilipo, tathokoza tafika kuti madzulo ano. Kuli bwanji ku Kasungu? Ayi kunonso kuli Longwe ku area 2 kuli bwino. Mwaiva bwanji nkhani ya anamiwa? Anapanga zosayenera nda? Hello. Anapanga zosayenera ndi ati? Hello. Mlibanji. Ayi tilipo kaya kumeneko? Tilipo. Nkhani itu ndi imeneyo tachoka ku Kasungu tafikanso ku Kasungu. Anamiwa ali m'manja mwa polisi. Ndipo sizikudziwika kuti kodi cheni nchiti koma anthu akungolumikiza kuti apa japosa chedu apa anataka kudziwa konso zina zamene nduna zikulemerera modabwitsa. Sitikudziwa kuti maganizo anu ngotani pa nkhani zimenezi. Chabwino. China chili chose nikuwa matsumo.
chilila muno. Oho. Ndipo kuyankulira nzavo mawu onyoza. Ndikumphwanyira ufulu. Oho. Ndipo ufulu umene wakaphanyiridwa mbugu la malamulo adziko lino lili peji lake. Chabwino. Limene amakantsabulira kusonyeza kuti ukumwipitsira mbiri. Ndiye ngati iwo amangidwa pa zimene amayankhula kuti achimwemwe chibungu alemera kwambiri. Anomani chisale alemera kwambiri. Chimene naona ine iwo ngati anamiwa. Kapena ngati ometa ufulu wake. Adamabwera poyera nane nachuma chimene iye ali nacho munthu. Chabwino. Ndipo adakamalizitsa dziko ngati iwo mkulu wa sidedi zidamaenda bwino tidamadziwa choonadi. Koma sunga ngoti wakamaka chasuko baso yoima munjiro yambotuka na munthu chimene icho kumakhala soyesa tendere pa dziko. Chifukwa chimene amachitacho kutukwana iwo acha malamulo akwadziwa. Ndipo sunga ngoti zapatuka wazuka pampasa zako kaya mpadedi kaya makona pasaka mkungo da ino akalidiza mumamoko mbili moka. Udayamba wampasako ndalama ngati kuti mimi mumwemoka. Ndiye anamiwawa ukaonetsetsa zinthu zina ngati adachitapo matenda akugwa. Munthu mukunteroyo ali kaletu kuwaya ndiye mukonjezeraso chazi kununkhatu. Nena kuti china chilichonse chimene tingachite chilila mulo chili peji lake kukula dziko lino. Chabwino. Okamaya amanitsitsa anamiwa pena ngati amatenda. Pena kuti zimene akuyankhulazi kuti iwo amazilenga kuti. Oho. Ndipo ndimaona onena kuti kunja kunoko ingakhale munthu ukakhala kuti watenga ngongole kuboma. Ngongoleyo sikukupeza. Aboma achasatenga munthu kuti akalonjerere ngongole. Anthu amene amatenga amathula kachizungu kake. Oho. Amati masherifi. Chabwino. Amene amakatha katenga katundu pamene sakubweza ngongole. Ndiye ndikaonetsetsa anamiwa kuchiyambi pachana adzabedwa ndipo malija la MCB lija. Anadzata? Adabedwa. Oho. Iwo achada abedwa kunyamulidwa kwapesa galimoro. Mene ankuonsa amadziwa. Kaya adali madilu akero asara akubai. Kaya adali madilu achipanije MCB kuti uyuyu kutsogoloku adivula iye nditeke pakama kumene kuja kuti akhanga ndikwateka pakama kuwabera nseoli kuni pa roundabout ya libunija lilelo tisiye yapa area Filipa polisi koma ya libunija. Ndiye anawapa kuja banapita tsiku anakapezeka anamiwa ali kuna tenje. Ndipo sada nene kumene iwo adali adabedwa kuja. Ndiye anjoka pamene pacha umafika nokoti tilamba zionetsero mujama ochera magalimoro kumenyedwa ngoli zasilikali ali pamene pacha. Ndiye topeza mukutelo nena kuti chimene awatengera sichikudziwika kaya mwaganizira kuti mwina ndi mawu amene amayankhula kuti anoma ndi chisale kapena chimwemwe chikungu alemera. Ine ndimaona kuti chipani chikakhala kuti chawina mboma chikamalamulira munthu yonkukhala nduna kumakhanga rofika kumwamba kuti mulungu akuyankhulana naye chifukwa chimene angachite chimakhala cha ndalama. Kodi? Mwanenga zibaba lija lidabira lija achina Richard Chimwendo Banda achina Namuleli acha anali ndi ndalama amene aja uzochuluka mpaka lero latakali nazo. Ndiye anzawo awina kukhala maudindo ngati amene aja sikuti iwo aja ndalama yakakulandira 200,000 ayi mamiliyoni. Oho. Pano pamene akumalowa ku parliament kukatsiku sindikudziwa chifukwa lendi mazitsana kuti thungo aliyese patsiku alandira zingana alawansi. Ndiye ndalama zimene zimakhala kuti zikupezana akamachita ti mamili kitaotija ndi ndalama zokhazokha zimalowa mwakauti. Okay. Ndiye mpomveka kuti munthu ukhoza makabula magalimoro oku amatatendera zonyamula chinangwa ku mitundu maandiro pakalesa. Chifukwa
zina zinzoda kuita chifukwa kuti malandiro pamene aja mpaka lero wena atakapitisa benchiro mwina anamiwa amafuna kuti nduna izizi zilipo lero zidegula ziphakasa ngati zimene zija zoti zidira nyamwana chinano kumabweresa marauni anthu kumakula koma mmene mujandanenera kuti munthu akangokhala nduna mukukoma amakhanga ali chifupi ndi mulungu chabwino chifukwa china chilichonse chimene angachite kaya nchozezeka chimakhalire chikubweretsera chuma oho ndiye sindingakambe zambiri za polisi chifukwa iwo ajamendera malamulo wa polisi iso sangodzuka nyumba mwake kuti lero tikatenga amaseko osalakwa ayi ndiye kuti aona polisi kuti uyuyu izo zimene akuchitazi kapena zimene wachita zimene akamutengera tsapano chabwino ndiye mwina mawa pamene tidziwe kuti anamiwa awatenga polisi chifukwa chiyani akamatsaka mafunso koma ndimangofuna kunena kuti ngati anzathu awomenyera ufulu asamasole makwerero chifukwa akhoza kugwa ngati mmene anamiwa oho chifukwa matenda wena aliwonse alimpolekezera komanso ukakwera pa matenda ako usatayilire manja ukhoza kugwa chabwino ndiye timaona amaomenyera ufulu amabungwe yawa adafika poti potayilira ngati muja adayimbira kalelere ching'oma ndiwo yangokotosabdirizira ndiye ineyo ndimangona ngati kuti malamulo teni tidziwatsata ngakhale tikuwadziwa kapena mwina amene sosadziwa malamulo amene amatasa kuatsalira malamulo aja kuti koma ndikachita ichi ndilakwitsa ndikachita ichi ndiye kumuchita mzako kunena kuti iweyo walemera mopambana ndi chimo kaya chifukwa chakali tuita mwa polisi moti malamulo pamene kwagwire ndithu ntchito wina sasa zambatuko kunena kuti ayi mwambo manga omenyera maufulu anthu bwanji atanga chachitete uku amafulu anthu wasangatuluka uyuya msiye atakamba zimene antengera ineyo ntero no tikuthokozeni kwambiri amaseko kuchokera ku Kasungu zikomo kwambiri amenewo amaseko kuchokera ku Kasungu. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Libino, kaini mwana kalindisa. Ayi tikupuma chidzulo chino tafika kuti? Kuditsa Mayani. Kwenkwene ku Mayani. Ukachewera wambiri. Nkhani tu ndimeneyo yana miwa. Dakati kumasarila bwino bwana Sylvester na miwa amene amachitira zinthu zawo. Kubezeka zori atengedwa modele ndikuona ngati pena pakeni chipongwe. Chabwino. Mafandi tusane nawo amaseko amene achoka posachedwa hapa. Mutsutsane nawo? Tusane nawo. Kuti ndiko muno muri kwera tsanda kana ma open amene afa tsagula masenga ndimene zikugula ni zikuendera. So bana chita sana mara ndio yama tsagula masoma faroda. Kumana hapa zetu zikukota hapa tikadare tikadare kwenda mndondo mega hapo ndi kubera kuma muchinga muchugama ndimona ngari no saina ipade munti walimene is constitutional. Ndiko rawo fori tumatera malamulo. Chabwino. Sibwino kuti richingana zimangari kuti sauti zingoenda hapo urumayo na kuzoroni chipirago. Ndi ine ndikusanawo amaseko kudai ajira bwino kwa manga ndona ngari nkulako pamufuti amataliza era sukumadzo kumezi tizulana zikwendera ndikomo. Chifukwa amaseko akutero kuti munthu ukakhala nduna umakhala ndalama zambiri ndi nduna sipafunika umayigwiragwira idziremere chifukwa kumene kuja kwa ndalama akutero amaseko ya. Kuyamfula kwa kuja kumene kwa mwana kali ndizefwa mawa sikumbukatori atakaso kupozishoni atakaso kujani kujua kwa konsendi kujua ndi akama itakuzua ndikazori mawa atarenga kwa iwa mwasunga ndikumbukira akana kakupenza ndi tukupoti zayo mukuti ndakana ngali za simenti lero atarase aifura pampando ya pena kata waika mine bobo nditakusizola yota totetere sikali Chabwino. Yesu bwana. No tutokoze kwambiri kuchokera ku Mayani. Amiga. Zikomo. Hello, muli bwanji? Tafika kuti madzulo ano? Kuchezi? Kunchezi kudutsa pakanengo apo. Mawu anu ndi otani chidzulo chino? Ina maganizo anga tufana yamikirana niwa. Chabwino. Sai mundu wale bandina ama bila kuyankula. Ndio ndio bila kuyankula. Chabwino. Wote kantiwa ndio mfanye. Chema. Ndio
ivane zina chabwino ngati ya TV cha wandabana ngati kuti anabwera chipani cha TV oho maona zimene zikolosa zimenyera malana apangira muja wapetera kukwera zipani koma papata madzudzula a DPP omwewo tikhoza kucheza tu kumabwera kulina ngati kudzudzula zeni komwe pasika apaka kudzowa oho tione kumene kutsere nkhaniko apazayambika tione kuti zitamotani kuti chitike mizani chabwino vakakuti palizo kuti akulumikizana ndi TV kuti ngokanya ngoifanipitsa Malawi kuti kana kudzudzula muzonadi tizione kumathero chabwino koma adalimbikitse kuti azilimbikira zona machira zofama khala yambilira kudzudzula yoyambika atitise kuti pantima ndithu azimenyawo kuwama chabwino koma ine ndikudikira kuti kupambiri kwayo kuti zidani zinthu zimenezi zikudzudzula kuti kutani kuti amangedwati nabe akhala kuti ali kunendedeka pena atuluka mwanda ali mumwe chabwino no ndikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Mchezi madzulo abwino. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Tili bwino nkuti tafika madzulo ano. Kumulanje boda? Kumulodza matuja? Oh, chabwino. Mawu anu ndi otani madzulo ano? Ndemanga ngokuthi ngone ngati pena bajando omenyera machina na miwa waezi sasa muone machina na miwa muone ule subaji na atapeza acha yeye kuna MCP anzu kuleti ndura sono na ndalama ndura na ndalama kuma ngani bine kanzu chima kambi dole konji kuma GPP wabena ngorowa akuta nduna kumakhangira bade ndura chika kwabiri mboma inafanya ndalama basi mina nene akatwa utazwa mja makati andikanga kumungu wao kuma tsobano boma la GPP kamone lipande chinthu anthu amasanga pyamala kuti akulemera kwa kuti so ndune ngata chimwendo banda ya china kukunda ndani azamia jamatani ngati muona ngame no sina olimira kuma ngani mina awatata manena tama ngwapo kana kuma tifupa boma la roirira GPP ile kota nani kususa la ro akamona watu akakundi ngata kuti kodi kwina akata panga akata boma lina la ro kandi sima kabili ngemo mode ndenge MCP kulete kupanga kama wantu kuti kumene chida poli pali bali aliposa panga kali bonzi kuma ino kungo kupande china yake boma tipinga ngowa asaba na zambi nini bana ngati kuti chipani pika GPP yandu ambiri yandu ndi amafu chakuzana ndi kwambiri kuti kulakusha kumene kuti ana ngwatenga ngo ibaba sana kule chipani cha matuboma apa benga wera kukamba mucha ikale mutu momwemo ndio apeka na wewe kwanza ndio apisha kwamba GPP imechira kwambiri obeboma linaje chama nkulu aina tepe zitaija ndio chini chama nkulu kama ilipo mangolowa ndio kunena zambi tena wala tena baje na mwao tena wacha ni vugo sina sauti kwa mwina kwa nakutia amena pia maneno ama tinina zambi kima toa zambi fanya ndo aminiwa tete kuma chopano kuhani yokuti ngona zikulemira ngona ngombe yote ndio ngama kale sau ngona ngakule kama ndio picha mtoto kwenda ndama zambi pipi kile kwa sababu ni ncho kile cha magari moto marawa kiji bali choki ama ngama sau ni choki kwa magari moto kurau ba kwa bado chimo ngai mboma moto kumbe hapa ngona bado chimeche mwanangu wanta baya ya ndama wewe mambo kwa account ndio kwa magari moto hapo sawa ya tatu ngandama za kwa magari moto ndio bana no nditoko pena wachena miwa kona karibana waje pena akukoni na mbali oho ni mbali nao wewe boma la GPP ya kumada nao ushadipo malinari ndio bana ndio kwa pili kuno ulanje madalitso amwe ndio kwa pili iya tikutokozeni amadalitso kuchokera kumulanje. Hello, muli bwanji? Tikupitirirabe kutenga maganizo anzika pa nkhani ana miwa tafika kuti madzulo ano. Kwa Chiwoza. Oho. Kodi kwa Chiwoza ni mbaliti? Bajisega. Oh, okay, chabwino. Ya. Drema mlakata. Mawu anu ndi otani? Yisema wanza anamiwa. Ngadali ndi umboni. Ndio kunika akanyene umboni. Oho. Chimene timafuna chimene yoyo kuti magari ngati anagula ndi magari moto 6.
zakana zilenga kuti iye mwini wakakukana kuti anagula magalimoto awiri ngati anabiwa ali ndi umboni wonena kuti anagula magalimoto 6 akumangisa kotero apirike umboni chabwino koma ngati umboni anabiwa alibe lamulo kupire ntchito oho tatero lini kulendo malakata kuno wachiwoso no ndikuthokozeni kwambiri kuchokera konkuno kulilongwe. Hello, muli bwanji? Hello. Hello, muli bwanji? Hello. Muli bwanji? Bwino muli bwanji mundokulu. Ayi tilipo tafika kuti madzulo ano. Kuno kudedza. Oho. Mbali iti kudedza. Mwaiva nkhani itu. Ayi nkhani ndaiva umaso tatokoza kwambiri kungori chinthu kwambiri chifuna muzika ndetsa kuno bwino. Mwati ba? Chifuna umanyo ndetsa kuno bwino. Vorina kamoyo lero ndiwovula. Nkhani tukambirana madzulo ano mwaitsata? Ndaiva yomangidwa anabi. Oye chifukwa mumalowera kwina mmandi balalitsa. Mwailandira bwanji nkhani yakumangidwa kwa anamiwa mawu anu ndi otani? Mawu anga ineyo ngona kuti pakufunika kuonetsetsa chifukwa chani anthu ena amakonda kuti adziona zinthu zailo momwe munthu aone chuma chake. Oho. Imene ndengoirani ikuyendera. Ndiye pakufunika kuonetsetsa. Chabwino. Yawo anali ndi zawo. Mungonde pamuno bwino menepo. Mukutero kuti awo anali ndi zawo. Nde munthu usamude chifukwa mwina anali ndi zake ndipo tiboma lero ikumanga ndi kwambiri ndimene chimachikuyendera. Okay. Chabwino. Ndithu ine ndikuamika kwambiri koma kufuna kuti awo kwamba kuonetsetsa samba kuamanga munthu ali mavuto. Oho. Ndithu munthu mkulu. Iye tithokoze kuti kudedza mwayimba motero. Kwandi kuoneraso mavogama amenewo. Chabwino. Zikomo. Hello, muli bwanji? Chilipo muli bwanji wawa? Ayi tilipo tathokoza kuti mwafikaso chidzulo chino. Akumbutseni anthu kuti tafika kuti. Inotu mwafika kuno kusenga pe kusalima kunyanja uko. Madzi ambiri. Mazambiri kakweli yathuko kuli bwanji. Ayi kunonso kuli bwino. Chabwino akalindiza. Mwayilandira bwanji nkhani yakumangidwa kwa anamiwa? Bwana tunkhani tailandiya. Tikatengera ndale za ku Malawi. Yoka khala activist. Kumafuna khala ulimba mtima. Oho. Ngati sukhala ulimba mtima umathera pomwepo. Musatero. Taonapo ena ndithu mbuyo mu akutha ndithu ngati makatani. Kungomangidwa kawiri katatu alayi na mawi so afera. Oho. Ndino anamiwa chili mayembekezera. Sauti tawerenga paja mwana kuti ayi kuti chingaikepo mulomo. Ndi ndikuja mangira polisi sina sana kani sana tuze. Mabepe maganizo athu. Ngati nkhani yake yomwe ya chino chikungu. Ndapa usichisawe. Ayenda polisi apepera ntchito yawo. Pamene bwana? Bwana, ngati nkhani yake chabwino. Komano ngati nkhani yake anthu awiri awanga ndi anamiwa wapo ndinazoona kuti anthu awawa ayi ndimene katangala kuyendera. Apaona bwino. Andioka amanga. Kana kupeza njia ina. Chabwino. Koma ngati pali nkhani zina. Popota izizi. Hayi chabwino kuti munthu amasa kumangidwa. Ndacheza zathu awandale. Chabwino. Isapaje mfumi. Oho. Ngati munthu ukutchulidwa kuti iweyo
ukupanga za chiphuphu. Vomereza fufuzani zona zake zeni mtengeni munthu yomwe ukadaulo usapisa njira pandale kana polisi ngofika mtongo kama manga yani. Aha. Ndazi pani zanu kapena malawi minombo ziba tefedo kwambiri sababu kuisa nchito antwa polisi ngopanda nawo nzeru. Ndei na vizidi kuchenjezeni leo musapange zinthu zamabanga akongeresi kumakontenga kali ndo mamawa masana mazuo lero so muziberezo kazo siku kuna yayi. Uziko lindi yatu sino loka pandale yayi. Kundu fuwa yangu la matopcheza ineso ndo pcheza. Oh. Hapo juu gaya ile pale television pa jamaa kwa mimi zile festival kwa yai. Kama bila television ndio utazizika matanizo wake. Chabwino. Mimi nataka swali hadi kumbizi sama ziwa izizia. Yeah. Kama ni wawa chonde na likanya gaidi hapo ili tatu usana kita. Kutaka bali kuzabanga batembo kumeneko. Sasa dini zili ndio ndizona hadi kuti hawa achifungwa anabadi. Oho. Zina. Ai sindi kila kive. Kama kanikani hata hii. Ando kudipipi kodoro haya ndio mkusoa kwambi. Akakuta basi mzama kwanza. Chabwino. Inero kamili. Ine ndikwamikireni kuti mumapereka maganizo anu. Tasokoza basi. Osataya mtima akamakopyezani kumangopemphera basi. Zikomo. Zikomo. Hello muli bwanji. Tikupitirirabe kuwerengaso ma message hapa. Kutero kutayi pamenepo anamiwawo ngati zili choncho ofrika abwere ndi umboni amene wata Daniel Christopher. Ngati namiwa ali ndi umboni abwere poyera chifukwa nthawi zina amabweretsa mpungwepungwe mdziko. Okay. Ena kuti ndiwerengabe ngaka akambaza chipongwe akuti akalindiza mwezi ukatha mukamene tsitsi nkhani anamiwa. Ayi chabwino titengeso iye napa. Hello. Tamisatu ina yake hapa. Hello. Hello. Hello muli bwanji. Ayi tili bwino nkuti kumeneko. Tatokoza kuna tenja chipalapala nkhani ndimeneyo. Maganizo anu ndi otani? Maganizo anu ndi otani muli pa kanema atu muli pa TV? Yankhulani. Kugula kalimoto nkulakwitsa? Oho. Pepani. Oho. Tatokoza chipalapala kuna tenje. Ziko mwa James. Hello muli bwanji. Hello. Hello. Muli bwanji mai wanga. Ibino na inu. Ayi tilipo tatokoza mawu yamba a munthu wa mai. Ine mai bandawe. Kuti kumeneko mai bandawe. Kujirinde. Oho, mawu anu ndotani kujirinde. Amene wodala kuita kwa manga invest. Oho. Sisi natela kudero. Amene wamanga mundozi misonye zote abadi adindalapo. Oho. Mwarero eti? Amawanga damene wondi. Sisi nakale kwino.
Itu. No tithokoze ku Chilinde maibandawe kuti tayankhulana. Ndoma kwambiri. Zikomo. Hello, muli bwanji? Muli bwanji? Ayi tilipo madzulano tafika kuti kaya? Muli kumzimba pa boma penipeni. Pomwe pa boma pa Nzimba. Kaya mawanu ndi otani? Okay, inene ndikuona ngati mawu kuita zoera muna ndale zoti muna zosauzana chilungamo kapena chiteze. Oho. Kumbalina aboma akulakwita. Ifo yoti mvaga ya kule. Simakamangira kumanga ya. Na kumudzi kuti zoma kutakaza bijani mulundozi nkanija. Bagana kufike nayo kama kitu. Chabwino. Kuna zoona ndiye mkamanga ndiye mkumseka baka. Kumbalina activity athuwa. Tena so akulakwisa. Ndamene so muna kusongezera muna matanzo oyipa kwa anthu. Osatira ngandale. Oho. So ndi agaraka namiwa yeti. Agaraka kuti muna ndi information step yoyamba sikupita pa body yangu kulengeza ya kuti wakuti upanga za kuti hayi. Koma at least apite dai step yoyamba apite dai ku ACD. Ukanyana kuti tarondoza izi kani kupolisi tarondoza izi. Yanga kakuta kuona kuti sakuchita kokana. Kena kwa zibu ya public so kanu nda esa kupanga izi. Koma sisi natike ndiye kaenda kwa ujinba wote. Chabwino. Koma kuti yamba siku yamba kupanga zakuta ni kanga de mukuyosa boma. Okay. Ama tengapo ngaduna palikina jaze dia mama yamba ziwawa ziku mama ziwawa. Chabwino. Akamba baada kutenga action all. Ndio kuonea eneo. Chabwino. No tikuthokozeni kwambiri kuti ku Nzimba tayankhulana madzulo ano. Ayi zikomo. Tikhale tikupumulira ndipo tibweranso posachedwa titaona kaye izi mwangotipeza kumene pano pakanema waluntha imene ndi programu ya chidzulo imene timapemphabe nzeru zanu kuti kodi muva bwanji za nkhani imeneyi. Ndiye madzulo ano muli ndine Robert Abel Kalindiza tikambirana nkhani ya kumangidwa kwa anamiwa. Tikuva maganizo osiyanasiyana ena kuti ayi zachita bwino kuti akaululedi, ena so akuti ayi palakwika adakapatsa mpata kuti mwina akambirane kuseri kana kankoma mangidwa. Maganizo osiyanasiyana inu mukuti bwanji ndipo mukuimbira kuti hello. Muli bwanji? Ndili bwino kani muli bwanji? Ayi tilipo tafika kuti chidzulo chino. Kuno kumangoji. Chabwino kumangoji. Ndo banda. Obanda mawu anu ndi otani pa nkhani imeneyi? Nkhani imeneyi ndio kumudwitsa. Oho. Kumudwitsa kwake nkonna kuti ikafika watu kunena kuti anthu amene akumenya ufulu azikhala mabenya. Ndiye kuti tikubwerera mbuyo pa demokrasi. Chabwino. Ngati ndikunikire kuti chimene boma la MCP idachokera mboma zidalinga ngati zimenezi. Oho. Andi matinene kunena kuti chipani cha DPP chabwino kwambiri. Okay. Kumene tikuwera pamene tikufika kunena kuti tikhoza kumamanga chifukwa kutandikana kwa zomwe anamiwa anayankhula ndi kumangidwa kwawo ndi zinthu zodandaulitsa kwambiri kuti tikusakasaka chilungamo kapena tikukhazikitsa chete munthu. Kodi kuti kudziko mati mmenenge izi zikuteza kufika kwa atsogoleri athu andale. Kunena kuti apapa tikutenga demokrasi yathu kubwirira paminga. Kapena kuti pachiopsezo. Chabwino. Ndipo izizi adzinga ngakhale ayetepo kunena kuti izizi zoononga chipani cha DPP kapena choononga boma. Andi sewa Malawi ngakhale ichete ayi. Tikuyang'ana ndi maso. Mwina ngati ma-citizens timaoneka ngati tilibe ntchito nthawi inoyo. Mwina fika nthawi imene ife timayankhula. Oho. Timakuwa kundiri. Ndinokhumudwa. Pepani. Madzulo abwino.
Hello, muli bwanji? Hello. Pepana meneo. Hello, muli bwanji? Tili bwino nkuti tafika. Kukasungu takuthokozani kuti tagwirana madzulo ano. Tikumbutseni mayina ajaso? Tathokoza wakulu. Kaya chidziro chino maganizo anu ndi otani? Chabwino. Oho. Chabwino. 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 Aha. Okay. Chabwino. No, ndikuthokozeni kwambiri kuchokera ku Kasungu. Mukhale ndi madzulo abwino. Zikomo. Hello. Hello. Ife taswiratu kaya inu kumeneko? Taswira. Tathokoza. Akumbutseni anthu kuti taponda kuti. Maseko kuchiri. Kuti pachete ndi maseko awiri okonda luntha ite? Kuli banji kunchinji? Kunchinji kwa bwino. Nkhani itu ndimeneyo omenyera ufulu anamiwa pano ali mchitokosi. Nkhani kumulitsa kwambiri, mungamene mzanga ina kambaka kale. Simene kutero. Fuka malamulo alipo kale, oti munthu akakona ngeza mbiri. Wena apita kukoti. Kapesa samani, umtengere mukoti kwa fusani mafuso kwa koti. Ngatayi ndi umboni akapereke umboni kwa koti bu. Kwa makumungu ufikira kumumanga mundu kangati mumuseka paka makumopsheza. Ndea malawi firiganiza ja. Tigaza uti nizona atizona kwamba anamiwa nzona. System imene ifanga tichulukira kwambiri malawi kuna andale wantu wapasa space kwambiri. Oho. Ifake ziko sili kusuntha. Pazilanga fuka MCP zokazoka zichitika sopanopa. Pepani. Ziko silingasunte tikabe mu mphawi pana 2063 tikabe mu mphawi. Kwa jama system oposa katamene. Pepani. Ndeto. Mwapya ntima. Kwambiri tusafisa ntima kwambiri. Tubereka ana. Chiro nso malawi kuno komanda mazungu pita malamu sainira. Instead of investing ana tubereka zibeza nchito malawi muno komanda mazungu peze kana ntochepa. Ndeto zisotesa ntima kwambiri. Pepani. Ndeto kuti kanthawi ngogawa nanzanga so ayankhulepo. Ine ndathokoza kuti tayankhulana. Ndeto zomwe kwambiri. Zikomo. Titenge komaliza apa. Hello, muli bwanji? Tilipo inuyo ndi amene mutseke programu ya lero. Tafika kuti madzulo ano? Ayapoma tathokoza kuti nthawi zonse timakhalira limodzi. Mawu anu ndi otani pa nkhani ya anamiwa?
Poyamba mata? Mahali mjeza ngati muntu wanzeru. Oho. Kwa kwa ndicha kunela kuti ndikuona kwenda kutushogere. Yengere mlibe. Mina chimena kufuna kwambiri mina nkuchuka. Oho. Mina ngamene. Chifachoti namiwa boma lapita ya manena zitu zomwezi. Mwezi makala zikido mboni weni. Chabwino. Mungu akamaka mbankani. Nina tiziu kuti mboni mina ukambao ainawo. Wenda mene muntu muna mtenga serious. Chabwino. Kuma zimena ukamba unamiwa. Unangoona ngata ukamba kamba kama cholinga kuti mina akale uchuka kuti muntu amina akumenyera uchu. Kuma sindu kuona po cheni chimene akuyankhula pankani zake zina nala mkulazo. Chabwino. Akana kala wina asiberesa poyera. Ndiza kuti mboni mina kunena ulipati. Ndunazo zikito za corruption. Ulipati. Chabwino. Kuma ndikuona ngati angobwesa chisokonezo sopano. Sasa matambe zintu zamaluwa. Pepani. Ndikula na ndizabidendi sabi nene zana miwa. Na miwa akuona ngati pena pake mnasinga zio kutika ama sita zijani baya. Ndika na miwa. Akalizi. No ndikuthokozeni kwambiri bwana Yapoma kuchokera komwe kumzuzu. Mukhale ndi madzulo abwino. Zikomo. Menewo ndithu atifikitsanso kumapeto kwenikweni kwa programu yathu lero yachidzulo. Nkhani inali imeneyo yokamba ndithu za anamiwa amene tikankhula pano ndiye kuti ali mchitokosi cha polisi. Ndiye tamva maganizo osiyanasiyana amene anthu apereka cholinga chimenecho kuti kodi inuyo munene kuti chiyani. Mundilole bwanji kuti pano ndifumukepo ndithokoze ungani Chirwa amene anali pa makina. Thokoze nonse amene mwatenga gawo madzulo ano. Ine ndi Robert Abel Kalindiza. Bye bye.